lagunya nyantai, itu temponya gitu. Kalau kita regional, jadi kan regional kan agak cepat, pasti fungsinya cepat. Jadi tangannya apa temponya gitu. Kalau kita anggota, kita musiknya pelan, kita enjoy, itu enak sih kalau temponya. Tapi ada juga yang tapi pelan. Tambahan ya, R di depan kata itu dibaca H. Roda regional regional Ridiculous tau gak? Ridiculous bahasa Inggrisnya. Orang Inggris Orang yang aneh. aneh Iki lo ganti kuat kan. Ridiculous itu aneh ya aneh. Iya kan. Ini bacanya konyol ih apa kuwi YouTube patah dua tuh ih gila nih arek iki Ayo untuk mancing. Nanti kalau Palma kita tunggu yang alat musiknya main dulu. Nanti kadang-kadang kalau disuruh kita Palma. Kalau kadang-kadang sudah asik, musiknya asik, kita Palma. dimulai ketika chorus yang menyanyi. Jadi ketika kanto orang menyanyi tidak ada palma. No palma, no jingga, no jugo. Nggak ada gerakan apapun. Tapi ketika chorus bernyanyi itu dimulai palma, dimulai jugonya. Oke. Kita mulai Ayo. Lat. berdiri. Oke, Kamu minta bebas, berdiri. nyantai, nyantai. Masih jam berapa? Jam berapa? Jam berapa? Jam 7. setengah 8. Katanya Bawang mateng, Masih Mandi. goreng sego. sego digoreng. Goreng. Plak. Ya bener lah, Mas. Beras digoreng kok. Dibanding beras digoreng kok. Sego. Oh. Palma.